Nada llega gratis. Si tú quieres algo, vas a tener que pagar el precio. Y el precio no es dinero, es tiempo, es foco, es disciplina cuando nadie te está mirando. No busques atajos, no te desvíes del plan, no cambies consistencia por prisa y no esperes que alguien reconozca tu esfuerzo antes de que ese esfuerzo genere resultados. La verdad es que todo tarda y todo lo que llega rápido se va igualmente rápido. Paga el precio aunque estés cansado y paga el precio aunque sea en silencio, porque cuando llegues sabrás por qué estás ahí.